Jotono sari kaham kaisa saklaima ang nirok bai songjak khoroksa Ampinagar ni MLA ngui ang o message rina musugo area visit khlaina bagui ang thangna himani sini SP gomtini SP sahib phone khaisa ka tini apatot tongradi tei borok patal konna no borok allow khailia area visit khaini tei bude tongphalaino jehetu situation tabo under control o tongo 144 section jehetu impose khaijak tongmaba apatot control o tongmaba ta thangra dihi ano saga khana thangi area visit khaisi dihimbo ano request khaike aboni bagui ang tini phaimalia nirok nakhar baidi ang nirok voice message ni bisingtwi ukok saklai jaga jotono hambai।